Tervist, kallid vaatajad! Kas teil on olnud probleem? Et ei jõua kohale! Tervist, kallid vaatajad! Kas teil on olnud probleeme juhe julatuseina? Aga meil on teile väike abimees. Kaabel! Kui ostate selle kohe, saate 10% soodustust. See on üsna kerge, 25 meetrit pikk ja 4 pistiku pesa. Ja kui te ostate selle, saate kaasa kaablivaisi. Tervist, kallid vaatajad! Kas sellel leidub lahendus? Jah, mul on olnud probleem. Juhe ei ole seina ulatunud. Tervist, kallid vaatajad! Jah, on olnud. Jah, on olnud. Ma tahan seda saada! No problemo!